que lo confiese Israel. Si el Señor no hubiera estado por siempre a nuestro favor, ¿qué nos hubiera pasado? En el furor de las aguas los habría sumergido y su pueblo se lo hubieran sin duda tragado vivo. Bendito sea el Señor, pues por él libres quedamos. Él fue el creador del cielo y la tierra que habitamos.